Oke guys, ini ada Toshiba C640 habis upgrade RAM dari 1 GB bawaan terus ditambah 4 GB, jadinya total 5 GB. Ini SSD 128 bukan 128, 256. Terus ini harddisk taruh di HDD. Gimana bootingnya? Mari kita tengok. Ini udah saya tes sekitar 20 detik baru itu. Oke, kita hitung ya. Nah, segitu tuh bootingnya, lumayan cepat. Ini spek PC-nya. Pakai Pentium CPU B950 2,1 GHz, RAM 5 GB.